Allah neman kufa ana senna ko nyamunda kada gilli hadasinga ado khabasinga ado junubunga senna ko num billi al hissiyya minha wal ma'nawiyya islam awni neman nyede nda khara kufa islamin senneni de Allah bare Allah sallam ati serebe lambenga lakenga ko tasu ango yankine takarago tiyalle mego to ko ken kamanenga wa ti ay meganta to ko ken kamanenga ya ti gamba salle li salle jini islamin so allo mo rondo kiyen ko ni ango sallin takarago de ati qari sere gandi kitum pilli yanki saligindi kitum pilli o kon yaga way mere mo baka baati junubun kaw baka do jinto le la garenga sere ganda laqen kusu oy mo kon yaga way mere mo baka baati laqen junubu aso baka do laqen jito le la garenga nungu ngo kem mo di yaga laqen ngo kem mo di kitengaro ngo kem mo di yonkolando taro ngo kem mo di tanum pillo kem mo di oy mo koni yaga way mege mo bakay nga ken to da qati junubu ngo bakado jinto le la garenga ken ni manan kana mege yen alla ga to da wakati su o jindi pataw ayin ta ko to mundo da de ina munda na newndiya yuwa munda no senundiya kibra qurain kam masenna ko ngadi an kitun kullenni alla ken kullenni an ngunen kullenni an yaqun kullenni an yonkolan kullini an taron kullini an tanun kullini wakati kenna islamin ba ne ada sallin bali atta ga qurde de wakati swa qurde de wakati ardam le gona bada parce que manan dia kulle he qurain ga ma kulle he yira nyankira no ku benu islamin do kahar no nyam dengo medi i mewa konni nan islamin ngiramen do kahar ngiramen tabata o islamin ngiramen tangana ho kan tasalliniya kahir ngirame ay har islamin limna sugana ngiramen nan basai andi du tangana sobe anga wali khirsen ngirame nyagamin terengai aga min dadi donc islam woni sinna umbane ay quran ta umbane bismillah kebren agan simmi allah taala nemanga agra nema benya aga kamad islam ko qasim ke ngade qasim ke ibla yogo ko ka ira ko tora bega wadi mere bega wadi kebe angana kintu bani Allah garan kisini kenga kini nema nyugui qasim Allah lahidum be agar angul sitindi tike lahidya birenyani aga ta Allah farenda bira kebe aga baya anya madinanko ora ndiga memmugu ora nya mariyam batu anga tona hohonya anga tona hoho tokono bira madinanko kakano Allah ke lahidude kama gurujade karatu Allah taala tuwa nan yene yo sondo men nugro hon suka hamantenga de agada madinan konko ni simande ilahi dunga kebrenga aya nyan kana sabu bane yade antara kumbane de gillaji para ati aga be ga ta tongondi ha nkan karinga ga ilahi du kanne de kebrenga na madinan gomba na kallen ko ni kin sura bane nogondi kin ya no krekren tenko hollogon tendi wala kella hidu islamin do Allah na Allah hidun su wadi aqaba hijran sinenime tanyere sirambu madina ikana nge ken kotanga bara ubun ma'rur akin kanan ka gunya kenya ma Allah hidun pigedi maga wotuni sehendin kunati kamane be garan ki titonga Allah fare mo garando honaga oga worono o yimme korendo kenaga Allah fare o baya wallahi maga kanu koyi o ko sare gajangendi
ora qiyemutu o qirsum maga kunda uti qirsum maga kunda khidi qirsum maga o ya gato aw gilli gemu kannenga majinan ko Allah fare o hatan binnen gajana kapanga o hatan kullen gajana kapanga bai'atur ridwan woni kadi al aqaba kem pallega hudaybiya kallenga aywa hilla kapanu ngaro Allah farendo annaka mun al kabana ga arani ala usman qidigana aw adiga mun worni aw sahaba nun ka igatira usman karidron Allah fare sallallahu alaihi wasallam ara bai'a mundu sahaba nun maga on kanu makai qullu ma anya gadenga sahaba bin ga duyen yon kinni amari gadenga kanema alli umra nya kanema na yilla na nya gadenga Allah ritiga asime gella hidu Allah na aga sitindaide wa saqakum bi aha yani Allah ki tankin dana Allah hidu sire waran kan anda gella hidu riga nema nyani de kibir Allah gana kiti kome kama akitan dangani nangara kille sire kama Allah batiye kille kama na lahdinu nyugo kanda lahdinu be suka hamande asuni Allah kanne lahdunye asuwi kama nyana mu'minanga kebirenga anna Allah tigade Allah suranda de Allah suranda ho gani wurdin gille asu shartinu atagandenyo alal kitabi was sunnah asu tagandenyo Allah tinkama adu Allah faren tinkama shartin bilugo konanda ho gani wurdin gille asu serebe ganda nyana an nyana mu'minanga ibra nema nyani Allah ganda wara serebe kane la jukunu ngonu sagara anyi mena kella hidumutu Allah ma ngo kenyana nta kenyana Allah da khair khor nyanda annam pagda to ken nema di annam ma guruja wallahi dun sokede o gane khair lahiduya nawutu gilli ko tabi Allah ga ala subrabbikum qalu bala asokendi digana إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله بسم الله يا يمو بينو كونغا تونغني أنكون نانيا سكان يمويا تي الله حقونغا دي kanya sheda nunga ti telemunta kunga ya sere sere qonna umma ankun kaba sere qonna umma galligi ala an la ta'dilu kuda agama atlemude sere qonna umma ngara telemunta mbala kunga de udulu qatlemude telemuyege ayan tinta Allah kanne ngade imbi gan tinta honga kenne kinyu goide kakanu Allah ide Allah ta'ala yingana nyani ti honga ago ken gollini ara ke koni ta hillu ake sura hina husren dabare de sere qonna umma sigi anga hubren dabare de tambo tugay bimme bugunde kena manga hubren nyanga de hay jopene na ko mum pakenya ko mbe ga wajibi ne ko mum kam tagandu hillahi bani ngando tagandana na Allah ta'ala qawwamina lillah bani ngando taga honun na shuhada bil qist kum billi angana tan ko wala ngala Allah haqabe go taga honun kamma ken su qawwamina lillah ken ken qodi taga honun pakabe ga meyo kamma shuhada bil qist ken su ken qodi saboda ke aya ara konan dangi asagai ke sunya na ko nan dinan sigiti Allah haqiqa nan sigiti kumun o kum on sigiti odo mena am pakenga kinyani nanti serebenda kata kinyana kinyani maga gemme ni me
islamin su imakata ke dabarne alla ko kare karon to nyara wa dabarne alla ganda khairim la murhim da kun wa ku wili dabarna surondi ando alla na gannan qura ando ko mun na gannan qura wa kinya mun da maga antane wude Allah kan dogi mun da sawaba bismillah Allah ta'ala yammunina kunga tongonni ira golle surun golle ati kafari wo kundangani ado baraje mida kim baraje akore ni mosri tilimun takunga ko bane kanan nike kentadi konne nike kentadi tinto leman nike kentadi illa to leman nike kentadi daru ayanda jatoda hare ane anyime kamma anna ko nike modi ya tilimun takunga بسم الله adi yemmu benu kunga kafirawo iga garangutu togo ayanunga kummaganguto buru kunni jahimi dungonunga ya yemmu benu kunga tongondi an kunnan simme allahu taala nemanga agara nema beñaga kamma biren simma seruga hammi wani makkan kunga qurayshinu nanti mbambandi ikitunga katangkung kallenga naga jamba kasimme kenga de Allah taala tigitini ikitunga bakaga maka yani Allah raga kisindi toranga igara himbe lamura khanemaka kasimme kenga de kenni nema gore kakanu Allah kebe tungunda nuni hinunkini Allah taala ita kumiganda kan Allah nampinkini Allah jambantan kitana ay hogar hubre utan kanema akmanin mo yerna ko mendi ko men kanu Allah annam pinukin Allah Allah sallallahu alaihi wasallam ali sahabanun bu diga asfan aywa gadengen nyugono tizi anmar huna khrizatur raqa aywa salihana sallin ka kin suri mo onsrondi iga salli wakati kebe hilla kapanu nimisi mani sabura oga makkeni ya salli ndini ana here bure katiya eti me da ngani ke salli halle salli nyugo worni iwo ke munda dini manu di hawanu di remunga iworu la asrene i magal nasra nganda kinyi ndakin jopa ona keniya kebrenga e nasigi alla ri bonen sagandi duya salli wakatin kane alla ra kanu yen salli be wara kara nandangi lakinya mogonya ala aslamu karamu dikenga usalli ke mogodi o kini aywoyi kini nema nyai alla garo odo ida burenna aw gilla qari alla farendiga bani qurayza aru abubakar umar ado ali idiga yimenyani islaminu hilli yani awa amru bun umayya dumari ada islaminu ku hilli kari khataw mina mawta kanema ari hilli simma hilla kapanu nyi awa keta dia nyantugene parce que ora khara daru me islami ngandi me islami ngare khataw ya dia nyaw tugene ak manengo awa kanne horono mana qaso ilisum keta dia nyantugene o islami ngana islami kare dia nyantugene lenki kallen dia tugamo ora ken koni oti hawanka nga tugana golli buri nyangana nyimina aygoy o kuma da habindi ko sino sikki no wonde kenga makkite kebirenga oti jamane natwa odi gulburani minatwa kenga makkite odi jamane natwa ke kodana hinjo pa wakati ni alla fari ni jamane nga ke akinya ngona dia ketu andama ahega gri nandiga yahudiya nunya nukunga madina tatenga bani quraiza abubakar wadi umar wadi ali wadi adiga sumundia nan diga islamin hilli diyan sumu konnu su ho konne maga
Allah farin jarabi de keme jarabo sere ben tam pidi har honne hon nyugori mo sun tay mun dak ni koy hayde Allah mi dunay Allah min dunay kay Allah dungal Allah min dunay man ni Allah ganda gugina yime ka bana ko lunginiya ay darbani na sharia ndabari khana kino yake nga hana wadi agaraw yahudiyan ko ni konna on ko on patiya awre he odi maga dunangol ne kanya domi sumudin dunangol le golin le mago dunangol le kedim minyenge ni kanani ngundal le manu tabana na koy o yanandi aw gemme ona ken kanya domi Allah faran golle su atandonga su angana tanna mana rantani mene angar nda ko kedi taharrukatihi wa sakanatihi ahon su mana be go rantani mene etimani iti ya qasim hawa kebrenga taw hina ona nyigandi na minindi kebrenga aywa angar himbe mundo na kinanga ila saundi ila tagundi annaki hamde bire nyugo wure ngi hamini maniya iwa mundana jamba gemu jambandi yahudiya nyugo no amr bun jahash kennan diga giri awa gire dare wutu bire ko ni re wonni bire ni na gire ngara alla faren ta uram pakenga anda warano bane ana sollun qoso na nyanka kamana kari igemu ke adi taako hina anna nyiganna mini kendi yangati himbi anta ko to wakinna aywa anka alla ramaniya aken gondi herenda bari nga alla ra kitendo gure liga gire mala kitenga basa malika nyanka alla farenga na khibari jibril alayhi salam alla farendo suro kusiki ibugu awa dige birenga lahidu bega odo menaga ma alla farin gari madina yahudiyan taga sugono irlahidu mutu on tanga na islamiya o togo kalle gedi nka on tanga jana de mana angra lamuru ana giri ngara yimer na monyo ko kebira lahidu nguruji kebira qatagu yire ko tabi ngana kinyagai agarno islam ma gondi ken kota wal mona me kari lahidu nguruji nka mani lido Allah faren naga Allah yana kitiliga naam ke balane gajengen sigi ido menaga ayugo nin khari wote Allah faren yang kan ko yugo wo jaman tagandi awa yitundo menaga beso tagono sirahu ila ken to yite nyugo sirahu ya aga tagono ko be ari ka hanjongi akenke badiyange nyugori Allah faren ka hangutu baka gitenga ara fosi kane Allah faren mundi ara ni ka hango ke kitendi ati Allah faren da ati Muhammadu manillo non kidange naga Allah faren da Allah allo no do menaga Allah faren ko ke konni Allah ka hanyere baka kitendi Allah faren kara ka hangutu ati manillo non kidange kanaga ati harbane ati mo sedi ne to mo bari tun kanta ma Allah an kinni Muhammadu Allah farin yananga akira banga ngi hay ginde illa ila Allah ko nana ara ko ni kanne sabura ona kari amay ke kalli manin lono odo menaga ati hoho boska ndallatu nga watu ko nanga ne ko bane hontadi akira ya sawni sunnandi sigi killenta sere magam godambe sudi sere be gati la ilaha illallah muhammadur rasulullah anna digin wanda kahiri kempalle on ta sondo mentude nga yaga ngure koni aro hindiga mogondi ke gonda ko kanaya sauda nga ake diga munta me girndini ati ona hilligati selanga himbe gani gundunga ona kembe sinde Allah ko alimul ghaibi wash shahada
an ku nyime kundwa aga yimira kwa aga qura na islamiya himbi kana ganda ko kebirenga akana islamiya jingorno lambendi honni kiwa ko ni serenga da ko bane kebira kenna hinyi mantenga amme tana wono idiga kurenga no kuyugo iga yanka holonga nyeni arani kameno ko nan tolli bo alla fare ndigaro bambanenga iwra gunne bange ango hamana ngame sudelli dallo jamando alla fare nala atago yite ngure ni ka hanjongi do ngame ke tangini anda yanka wakati kebe ina ka humame ken no goni yugo no tagawras ibugu kunno kunye gajangi ardo alla fare palle araka hanguto a henti kollo no ngirangen naka ya andin sagon kita alla fare Allah ka hanyere alla faren qatada kollo no ngirangen nawa ati matangi mi ganda ya ka halli ganda na sirenga de kempalle goni ka hangan kitendi an konne ngure manyi mi ganari kam konsor ne kempalle goni ho wontano alla faren tada an wasiye ne nan dika banan da Allah hallengena harenga wa atiyahu ashede atanyimi alla faran taji atin nan diga adi akati seruma adu wallahi mbugo seren no kunga ami matagi ami tatagi ne aro alla faran jakini awa jakini basanna an serebe amunda nan kayinda ken kitana tono bo arabo gondi kenta nyanaw edi kembrenga angen sagai watin sagai alla bi enda ati yahu kebile ti qarondiga ayde ke wucin nen no gondi labondo ka hanga konto himbeya sabare ndo munye ndo hinyam bosre aygra dabari e so hayga qore na litubi nasiren kita an jombindi himbe worran karna ken to gono ja kuma yato wala kullu alla faren garo alla faren do konnu na ta haqqebe kon daga bay mira ken suwa worno ke ayadi aswa wornadi na giren sogo na gunnu ngaradi na tembe mbaya kama alla faren kisai aywa nandu wana nyam wodi serungan tantunu nan diga skiya kane killendi bitendi gunnendi soro mani anda setu andare do yiri agana jamba tabane tahillu tasuko alla fare alla wi mo ko nada na kisindiya ango seren karam go sudu ira sunye na koson la yigandendi iranye na koroto iranye anga ti alla ajopia amanya mede ajopia ara saren goni maniya kanu allai annan pinu gina allai angara ken ganya bana nyime anga kanu allai haqiqa honso kananga angara pingin allai awanga sana honsu bismillah abada Allah ta'ala rigani israel remul laydu qotenga o qindi tamudu hilloya gille saylan konga as wanne gamdi awa e asige sigendana osu yaqubare mu ku tamudu hillo kompo laqasu ila bane sugandi kendi
تنقيب يعني نهون سجي سجي فنقبوا في البلاد يبلغ السربان سنة سربان كني مفتش بان كني أوسر الله على تون أدا أقبل دنكو إجوا مغبي إن هنغني همبي إجوا مننا كتا يتورانغني همبي إجوا مننا كيسي بيسونا بان كني قبل أن جو سربي كني كم من صابورا كني تغني النقيب بسم الله الله تعالى إدعاني نجى الله تعالى وكفان كن تمود هليا تين أو تين دي من دخل خرنتي والله يا غند سلين دومندي أغرى جاكانجني أغرى تمندي تينجى الله تعالى هارون أغرى هارون ديما أغرى الله سمينا كن سرنغني min gega yampaga hoburenga bakaga magandi min gara garondi arjanna ngorundi wala laqunga urunu aw awrenani ngayemme be aga kafirahu killahidu halle an kundi abadi ken kamanen samu sawa asabil killen naganinga de kiyan koni bismillah allati ola yahudi allanga igurjanden sabu dangai illa hidununga oda yahudiyanun sundominya akanti kantenni iwo yahudiyanungo aywa digan kanne millana tawretani baka ikiti sago mogommaga yahudiyanun ila taqetogo gilli honga ogari waju tikenga tawretadi alla farembatiye ibarakenga ila banguto ngilla ati ya rasulullah anta gilli anga yingi jamba magandini gilli yahudiyanunga maganta honne gilli ya daiman yan jambanta besu maganta bani banu ngiri kunsreni kebren allah fari yampe baki maga annam balli baka tambotu ko maga allah taala awo surondi nanu munda de hakada aw kemodi kebren igolini jambanya de i hammi nanti wan kalli na gide ngaran kamma wa hakada nga Allah fare ara wutu gilli isre qasunga nalli keni golle wanta gilli ga anga yingini jambanga isondo mun kante ngeni kebrena anga na holla siluntu bane allengi mangune unan kamma anga wutu mo kontu daiman Allah fare mbuti murana na warakille ati yahi maka makan tambon tugaydi kenyalli alla da inna allaha yuhibbul muhsinin bismillah ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا منهم النساء فأغرينا العداوة وأخذنا ميثاقهم ودا لا يدقوت اللغة جل يمون غي إغتي أكون النصارى ودا كون قال لا يدل اللغة كون قاني كوي أغر لا يدل باللغة بني إسرائيل إيساي كم من اللغة نصارى نقاي kinni maniya nan danna ke hamuni wallahi ndasalli nan jakka nan tongondi ti harunga ni dema na alla sumusum mo sirenga woni junubunya ha woni wara arjanna di an na barakem palle anda killen na ngara kiyan ko ni qada wana so hawan nasaran qara taqeto gilluhunga igari waju tigenga injili de galla hidum guruja na gidga men paraku na alla farem an kutum mukundi maganta aka bane kun kasreni bismillah wada qonna qotin yangu ina andini arqonna makkata lagara kota yahudiyan do nasaran tagemme yahudiyan me durundo me na anta gemme nasara me durundo me na anta gemme beso langana beso latondini.
بسم الله وسوف الواجب ينبئهم الله تعالى ورني أيوا خبار الأغرى تهم كانوا إغنيا إغو كن قل يا أهل الكتاب يا كتاب دنكونوا رسولنا يهوديا والنصارى أودي سواي كتا أقو هاري محمد لمن راغي يبين كثيرا أو هو قبل بانغاندي أغدانغاني قلهم بهم أنكم غني كم مغندني قل أغا كتابنا إنجيل توراة هو قبل وادي أنغما قرانتاتو ولا قران مغندني هلانكونا قرآن هيغرا كينا سبانغاندي أو قبل ويعفو غاو يامبنغا هو قبل قدي أو قبل قد تقنو موسى لها غانتا هيمبيري ما غانتا غايا غندين بانين أو كن تقنو قد جاءكم نور كبرنا نور قور هاي غراغي قل الله كن كوي الله فاري ni Allah faren to nyugani an-nur kitabi qore hay غراغي كن قرآن abangandeni يهدي الله من Allah yimmin kandana ti kitabi kaya kenga bati Allah dunga killunga سبل السلام kunna kangai kisiyen killu anganda kumbatu bane kebrenga awa Allah taala aban kandana ti subul salam kisiyen killu e kya ko ni killenga be nyawno himbe go seren kisindi killenga be nyawno himbe go seren kisindi kille kore ngono kille misanun kawatate ho gawno ahbe gonde ngadi aw tigande ngono kille misanun wono wono an ngana diga rokumbate aya ngwa ko nanda wa tafarraqa bikum kengo bogene tanga baka alla kille kore magade kun killo gawno shaytan wa ta'ala rakinga abesu qilli kata hay gara ko yere khariqa lanti aywa siran kandene sedebi alla garan kandati qur'ana ya kenni ko sedebi ga bati alla dunga killunga subul salam kandayin killu o killu tigante ngono killi begonte ngono killen sunta tigene koy asuganta begon mobe بسم الله يخرجهم ati alla na kun kamanu mbugundi baka kaira on bitundi katta tungundi noronga himenu gabati kisiyen killunga ti lamuriyenga alla na kun kamanu kanda katta kille ya mustaqim kentele mundengani لقد كفر الذين wallahi mun kafirahu kunyem mugati allah taala atigi tigani barka hoge kingani maryam marimenga kunti kamanengeni wodi kunna ali aqubiyya kunti isa iman allah an wotine kun jabunne فمن kanyemme banene kenga harbane marana gille allah yanga ngatenga allah ganda lamuru ina masihu yimme halagi kengani maryam marimenga ina ma halagi ina yimme balagi kenga nyenni asu la ahad ha wadi sakana adigamen ngabo kita e an kunti allah yimi imani masihu ya ali aqubiya allah di basin dari masihu allah ko mengeni allah harini allah ganati na halaki na ma yimi halaki na unye yimi su halaki wala utna ndayana koraw seresu kibira kenga ko ni kamane he ama hiti kamane bismillah ولله ملك kam patu marandingu alla dangani aro munye marandinga da aro hosu kenga munye nagandina aro kamunna alla ho tagana agara ken taga kanu allah taala la niya nanyani hon suma agara himbi kanu na maryam awa na lemmin ran gondi na ni habe he kenni alla lunda nyuwai ana kanu kemmo godi ana kemmo godi kabo ko hinyani nka nanti kamane ani kenga makenni awaga alla remenyi ay aro ken dabana anga ti bane alla ro honsu kebida yeli ko baka hinu ndiwa la bismillah
وقالت اليهود yahudi yang kati ado nasara isuti oku أبناء okwani allah remunga kyani sudiga menga okuntinta allah yi أحباؤه okwani allah kananunga au hinninoya okwani allah munda قل angutini suda jabundi لما angande allah reminga allah kananga nanga mani sabuda يعذب allah waga yangan katana taga junubunga habentire min yangan katana de kananti kanan yangan katana de kebirenga angungo yangan katene kinga ko ni gendi angundi garantoni lementa allah maga janko na yankunga kanango allah maga kankumbe bismillah بل awara ankunga hatagangondi allah gara hatango be taga kunywana gai himbe go kutunda inda surondi kemme ngada himbe go kutun kamma inda bonondi kemme ngaga kamma يغفر allah na kafari yemmen dangani gara kafari yang kanu kenda ويعذب ana yemmen ga yangan kata agara yangan kata yang kanu kenda balli inda kamma ولله ملك السماوات kamun marande ngo allah dangani aro munye marande ado hosu kenga kamun dunye nandi lagari nonko ana kata allah ide يا أهل الكتاب ya kitabe dungonu abati awa ko hare lagay mawlamini يبين لكم aw bangandini aga dangani dinan sharianunga فترة aw ari kutuye kamma billi harunga aro harun naga harun lagare isa wucewi do menaga wonnati kamu karagi ado tandume sine wonnati kamu karagi ado tandume do sino karagi wonnati kamu karagi ado tannagate sine wonnati kamu nagati ado tanjike do hosine ga kesudi digan sahante ni kamu tumi sine musa do isa naga wujine do kamu yere sine akem biti fatratu ya ande bi nyumun gabu lemengo kendi gabe yo batini ti musa shari'anga koy daud koy suleiman zakariya yahya wa hakada Allah farando musa naga ato isa do Allah farando naga kam kutu misine be sahandengani aw ho markendi bismillah أن تقولوا kisamuda ewa ora Allah farelliti aywa ado haru kusi meri ni maniya na hujjan kutuba kayu matun laqendi agam magariti ما جاءنا bida kebe Allah ganda garga lagara agam magariti homaroya من بشير gilli nyagalindana uganda ambatu gungondana mari uganda kuta kebren Allah anno ku yangan kata an kama no tonyade uganda himbe to ando riga tigenyi ke sawura amma kata ke konni harum magri an minyimu magri maugina Allah farenga waqad jaakum bashirun nyagalindana hay garai adu gongondana imdangal luzuran kutide Allah taala ayani lani yananga konsu ko monte ma kibel may ketu ken tagano qarebe manya kembani awol may ketu anda sumugu kebirenga yamari qarakenya an se kunya di qarake to kono anda ken ngoni so to kono de konni la halani aw kirana ko nasu angana arajo sunguni angana television sunguni alla ti kundu afarenti kundu kharakenya kamaganya ewa ngangana gollu bayna jukunu ngana hay golle nyande sere su keta hujjantam maga luzurantam maga arno goni sabang arno kanda bismillah ya rasulullah angin nabirin simma nabillahi musati isrun dangani atiyan seru angunnan simmi alla nemanga akamma adibin mun kaifaro isehina kumunda ni simman ditimaniya alla nema aha kenna yahudiyanum begu alla farin kiyin yahudiyanu na butemura ilimana on balagondi awqam alla gatnada am butemura magasuno kutungu ne balagondi tanga aha igawotini ini himbe yimede imadunge kenyi meda kibira kenna magantoro
himbe ga dangiro musa naga mbaya yugo konanda anna sagi tarondi watu bismillah ay birenyani جعل أنبياء ati qasimmi alla ra nema be nya hadangani ay woni mani alla da annabi me gabe an kundi وجعلكم ada an kunya tun kanunga kini nema khore ngade dinan sigindengo annabi nyimmu an kunya ni agani tun kanyunga duna kharina ga khalle kebida manin to halle na lagara kina ga dunari na duna kina ga dunadi bida manin to bismillah wa ataakum ma alla da hokinankum ama kemme kin yembane su billi tagawonuma na munyen boga na jin sigini na munyen bogo kemme ma sarra hina na awa diben kuma ga tanagate sine dulle ma ga kari da kuma ga kari man ngorni salwa ngorni giden sampa jingo bakade besu ji utranto kumme ma sarra hina de ina kuni nema ngade kebire nga be soigni tunga nyugo nga wa kebira kona ko marna naam arabu kanne ngani arabu kanne ono diga tarikhundi sire hana be gara khidimandana kita na khidimandana mara min bani israil na sire nyugo wara kandi aw kanno ko golli misunyana e kum polo yana kinjopa bo ken kama ni hangamay aram gande serebe asit hu ngamaga ay me yakke ngamaga tumbare ngamaga bo tumbare ngo yagare ngoli musunyana ken kama ken ni hangamay aram gande ni serebe kan darengani ka darenga maga ken kama kana ken ni hangamay kebrenga aramu kanninga na konenti hankama kebrenga anga hayni o ya gande hankama ni ko me wo hankama ngale mo be ka darenga da wa hankama ni seto ho nga ma yakenga ma khirmandana nga ma hankama ni aramu kannini ago konni serebe lati hankama amana ngabe ni kengurun qur'ana butentai aga na himbe koni aram kanne nanga na dero aram kanne anga nyini kemmo mi mani an kum bane saila ho gar ki yuwa kum bakenga ani ya garenga maga seto ho nga maga khirmandana nga maga awa nyini seru ngon nga gari ikandaren kebrenga awas tahaqni awa lugandi kenka manankri titunganyu بسم الله يا سرو أنكون نالو مونيندي كينغاني مونيا سننبي الله غراغا الله غراغا كيلو ينغاجيبي أغا كما ننتاقلو نوكيني من الشام ولا ترتدوا كبرنا كما أوا ساجلو هاللي ننديغرو محلي هاللي ننقصي كنون كننغا ama kenya de kinga ndanya ago yillene kasaran to gana gaye la kyakida kinda ni adangi innaha muharramatun alaihim 40 sana nda haram di kam tanna ta sine yatihuna fil ard yasihuna fil ard kebrenga amega kini alla ma akini keta karo kebra kite jongi de nyani keta ka cenguti kindani idga mo misra yaquba yalliti ya areme yusufu gari khiritilli kebra isa gantenya hayke kata misra ya fir'auna ga halaki wakati karai ira mu hono wota uranga a kumpinda newde itaga mo igaja mo I hinun do sere kudun kalenda bana
ibuwe baka do musa yi ona kanan ke mundu oro kennan sage on diga misra o buno kanun to gono an no kube kan no adasine kebira o sage ramo anime o kitabe nga o maga o dina ngo maga bane anime nan di o kulli yere kari serbunu nga o yere on dam ko bane ikanu ko aywa mi wo son kangalle ndawndi o worni kara ga ya laytana mutina bi misra haro gani kala misra kenan basura he karamo ko ya bismillah musa jamaniya eti ya musa angi ngatolu no khobe sirwa wono ken no kuya kunda garan karanten de itaga mo gondi de igollu mo gondi de ogoga kebre nga on tar no dingira ke maku daran gara yemu ganda bu awan nongro agili nokuga ya inda bugo nokuga ya fa inna kebre nga oku dakhilun kun luane okura kunta togono oranti jako ya mbugo ni kendi ora kara misra ma imbugo inda bugo watu yo gunaro on ta ku gojalle magodi bismillah adi yuguhi leti idangani gilli yemunga kunga kanna Allah ta'ala nemandi kumbilli kamma Allah kuntanga ni kisindi kinni koyi yusha ibn nun aro kalib ibn yuqada tamudu hillu be ga sure nan di kunna hinu nyage mundu itakaw kendi ira kusro hilli aya yusha musa do haruna dange halle Allah ra kinya admin minga Allah ka huku hilliya kembale tammunsu imi uti mensuro Allah gari yingindi sir qotokulla halanga kebrenga ida koni musa yada ori wari ina kundwa musa ti kama ko serunda de kempalle iwokana Allah gato na nya Allah wodi bana akama akida gaza daru mi ayanda ko da hinga nari ona kibaren to kamon maga ina sanki Allah ka ko hili arago an amallahu alaihima Allah na komen togoro tunga Allah suranda kambal himbe gada kukita awan kitana kuti o haban ganyo no wutu in hango himbe di ona kira itorango himbe di ona kira isago ya ogara himbe wari ago sere halakini onda bara konida keni jambanye kuna faun kemo godi Allah ya anti aga golle kinya kini Allah harenga katagai aga nari awa konto arandi kinga di karanya kundo kamanya kundo aga nda hanganya to munyani aga himbe wari kama akida de aga nda ko jamango kanna Allah gati wollo on to godo Allah le on daro harba en tadi aga nda ko sornde wo kanna de o sorunyani o gana himbe wari aga wa ona akida ya ren kama wara inta sere maga kapa Allah farenga de kuti Allah farenga ti mogobe kebiri ngani ko kunta ko ni bismillah adkhulu wa kunti surunda kun nallo awa ikamma do de billa kenga kama kaniya i hatu ko no de ngasondo mentiya agandari kamma agana to an kun ghalibuna agani qelebude Allah ti agawi qelebunu kebrenga tagallo dron an kun nallo ta qaraga hinun kini Allah ta'ala agandani mu'minina tumundu ya awa jamanti iti Musa o ko goni on tarno debe gedi abada na hinna iga wono kono on tarno de inda bugu o worno iga bugu on tarno
كبرنا عن تصرنا هم بهال موسى أنك نندقى أن كما الله أغاه اللي نجمع كي كجا أن نادو أكو تاغني ها هنا يري أكو تقويري أصو اللي نقى أنيمي والما هبنت وربك أن دان غراندقى يودو كوي هارون أغاه اللي نقى قند واو كي للعطف وربك معطوف كن ضميري كن قمتين اذهبوا دي كن وجمع عرب قنن دي الفية بن مالك وكن كوردينا وإن على ضمير الرفع متصل عطفت فصل بالضمير المنفصل أو ليذهب ربك موسى ديغا أنك من قهنان ديغا أنك مع الله والما أنجرا أجراني أنك أمني هارون قسم موسى يتسين بني بسم الله arabu kanen di rabbu o ina serengira o ina komen kamanjugo o ina yagaren kina yani ho ne mangawan kamma aw kamana sagonyanda ken suni arabu ngaram kanen di bo qur'ana wo sehne o dangani kisuya ngadina kanen ya islam kanen ngati rabbu o do allah bane ngaram kanen di يعني اللوي كنا كلي ربي الله أنجر كلي ربي كمل لك من يوم كلي ربي الله أن بطرون كلي ربي بس أورينيا نيمان غبك هم بما كاتينا والرب إنه ربي أحسن مثواي نعم نيمان غبك هم بما كاتينا في القرآن وكن سو كنوا غسلام غن ينعنا كباني أودو الله من في الحقيقة أكيني an kina ga suranda agri allah an kama ga suranda agri allah an gira ga suranda wa haka nka akonin takabini na ko taka hora an takabini arabu kan nan takabini لانه مجاز بسم الله ايوه كبرام موسى تي برام بيغا سيغي كي سيغراي اون تارنو امامنا يا غاندا سورنو هيمبي حال كبرغا كلم باغا كاني او كون تارنو او غا ساكو هيمبي ني ننديغا يغا هيمبي وري غرا كورا اون تارنو كبرام موسى تين كما نجي موسى هو مراندين تيمغا ني ميون كين كوتين نيمبوي awa akhi gon kana harun ken ka hananga ne ken ga wara himbe tanti awanyana kebira ago kemode alla hataman nya okunaga odo qonnun naga munya dinam bakani basam serebe ga dukini alla aro himbe ga sigi alla kanen ta kebira nga agan takabana nya do me karde kebira oro me na kampata parce nya dinam bakanu ni parce que sama na fasiki a wajibi ne besun kutai gilli nan qasawa kundunga wa alla faran shariyan qadi aw kem qodi fa yajibu hijranuhu a wajibi ne besun kuti fasiqina bismillah allati musa dangani ke bidenga aga kem qodi hay kamballe nyayde debege a haramin dongo ikamma ilwade tanagate asine iwo kenyana gere gere ne nyendi anna kamundi farasa khinu kabbi no gondi tampille ado e wanna kamundi kilo no nyeri no gondi ko tabanen terendiani nki worni tanaka de sine nyano gondi intakini muharramatun nda kabiya ilwano gondi tanaka de sine ngati na nya iga bara nandi onni misi kebiringa ollo ay iga sigi ga sigirai
nkana wi yangan katana tan nakate sine nani nawutu yere kata nonga tampille ado klonu nyeri yani ko tabanan terendani jaman terendenga bismillah adin kam musa maka suno de yemmun kamma ngoy dinam bakanu ngade maka suno de nanti angu nyagana inda kinyanga nan sigillo ay ahin to kundu ito ke mo di tan nakate sini alla da samuso ken katiya inda kira terne nelenga widu nyini so ba ke girna khube o ko ga gurira so ba ke inda tumem bu ngondi ga ndaw wi trene idaru kinjiga ku dangiro yere digaranta liranta ke wuce no gondi iga nyirno yere agara ni sere o sere nya bale ko ya ke wuce no gondi ken sukara musa to ke wuce adi haruna yimme awa fati ke wuce no gondi musa fati halle imiga wara batendi yusha do hinyi me kenya jondi kibire Allah gara awa ngara mbugiya kem pakati ngen sa ila debe ngari kibire nga igaro ido kenda gajangenya Allah da kendo jaman katandiya بسم الله كبرنا موسى عليه الصلاة والسلام ari aywa kallenga ki ar Allah nyaga nanta ni tinto ndingu ya sennenga khomi gullabani haqqe angana gullangu tuna siri kim paqeme Allah la tinto ndingu ya sennenga o bi kemu hadise ni gori Musa alayhi salatu wassalam akabru ngono sen kulle singa dumben no kunga Allah faran digante kamundi asigino al arkanu hil sallino Musa kabrunga ngade batul muqaddas asaliti an munyumundo ke farunga ke Musa bane wono Allah faran da ni aw sikki kabrundi aw sallini Allah faran nyanga narganu hil salli ndiga batul muqaddas aga salliti ya gari ke Musa takaw kendi kampati tumundi ndi gari arani ke Musa bane yawono ina Musa no sikani la asunu Musa bane yayi asu hadi awdo gena mina aw sham sham ngati sham li ngati siri kata palestinia ngan shamia aw ta senkulle insinga dumben no ko sisa qawlu kan ko tunteni yuzar wa an mi huwa qifari asu qabrun ko tunteni aw gabe Allah subhanahu wa ta'ala komen koni Allah ko sire hijabun takengo ay lakka so ontentai Allah farenti irani sikki qabrundi aw sallini ahadisen sahantengeni Allah faren salliti isuka humundenga baitul muqaddas asahantengeni kampanya tumundindi ati Allah faren sagi katang kamanga ana hobu tankaragenga asahantengeni ahadisen sahantengeni wira Musa ni sikwaiwa Allah faren ngende aga taw mo
musa nu go ko nan diga mo boy ke bira kenan to Allah faran diga mo ngade be na wutu kampata hana hillandi sikandi nagatandi karagandi tumundi nyerundi ada honya sudi Allah ko mo goruya iso ga sallah halen nyene ngaken da ngi sono fa idha ana bi parce que li fuja ora meñi sendi sisange ma ngantaw enga diga kamu inda ya awono kana ayanda kinya sawuna akon nike mo de fa idha ana ndindu ni tayno iza li fuja o sali do be sisa nge ma honda tayingi anda ni ke wono koy wala wotin ari duñi tay banda duñi tay ya parce que mahamana to de Allah hinu mo gontay de Allah hinu mo gontay de Allah faren diga mo ke bita ma antere ndenguro manin taw kenga ngaga tlakar na kunyi kane kun diga mo nan taw ken diga mo ngade Allah hinu mo gontay Allah kum wakati banendi ingari no kubane ingari no kugabenga kenta yana muhalinga wakati banendi indiga no kugabenga anta yana muhalia ho ganya mu'jiza yi anu nyumun da kifarunda anta yana muhali kenna nya karama ya Allah wallunda bokan qaidan بسم الله مامو kedangi halle yusha unya anda benyimenga bo dikenna sero ku gaja ikkai anya juman ko dai Allah rakiyen sigindi akada ngani leri bane jumal lagarunga mago tlaniya ahmad wo ahillana isembe kitabendi tikiyem masigi sire dangani hina maganda yusha na to ak manan diga badil muqaddas Allah da kiyen siginda da bo ke ada hotana iga na janne gamu ke manya make ay Allah faren ta kanta gendi de Allah faren pin su ko mante min al mustasniyat aken ke manya make ay Allah faren ta kanta de Allah fare Allah sallam kiyen sigada tahillo khandak ni to kun sogenga gollindi riga ci kitenga ado sahaba nu la sara salli arima kiyen pay kenne Allah da kiyen sagandi kata la sara ngati sirenga isalli ara kenya da bane bitamagan trending ka soba kota awa soba nga akbarin wurni igara hon su ko wakati kebe hin su ka kura inda hin be ko akengo hin be ko akengo ni ay wati o setenka ara mo on su ko ni ikine kambre ati kiyenga ne baka ay walli idiga kam balle nga hono gidum kam ma tamarun kam ma ko kiyen buram payni hono shami killen payni ko sawura kiye gumunati kiyem pay na to sete nyimi mabugu walma sete dungo na de sete nyingo lam pay na ni kiyem mabugu ken kota Allah ra kiyel liga amma bugu na to sete maki ke aw ali khare wayani godi de Allah farani kankene ike to gen kamma imman ngira la saran salli aga wundi kiyem pay kenne Allah fare ati Allah ali ni anke nyamari batu nyadi de anyam fare nyamari batu nyadi
kibira nganya gana anda kiyen sagandi maga salli kana fi ta'atika wa fi ta'ati rasulika ina nyogo na girndi sigin nan salli kebidi jukuya ta tono alla rakin sagandi nan ke la asram pakenga agirna salli bani kinya alla faren bani da bani nya ado sahaba nun suda bani nya alida ya saw alla dun gonti ti jukku ngo seren kina no koygo an gollen tan kina no at-ta'addub ma ahli allah nan jukku ka pa alla ko masrunga aw seren kina no koygo an gollen tan kina alla faren yanti on salli wakati nditi alla ti kundunga na qoto ni newye suntadi musala suntadi bekata alla faren mo qurayndi aw qobenga ngewono akenyi mewono o ko na senkara o ko na qoro serebe gandai yawa ipandinu ngara na ankitun kon na lagana salli anda o sirenya aya ma don salli ti alla ti ay me were كم يقلني من يادي هذا هو التعدد مع الله كيف بدنا كيغادي يكنيا نخبي أبراجين نعجبا السنيين نعجبا أتينتوين نعجبا دينا هم بنو غادي تانون يانكين نسالي ناتو الله فارن توي من نكنيا جوكو كپا الله فارن أقرأ جلا غدا كين ساغنيدا أيانتون صلي ناني مغو لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق يقولون بينتو كما وكان غني كن نام اللي مبغا كما نغيرنا نصلي اندا وندي هراغ اندا وندي اي ما كودا أيانتون صلي أيان كن كما يغني كتا اني نا تكون جوكو صبرك كفا الله فارغ o kera himbe kin aliya ana kinya no kobe akbara jan korenni an han korenni dinan ta ganya jan golan baki kama nan girnan salliya an na sahaban do Allah faran kibaran fai an wagga benya walladi alladi faran tingono juku ganka ngono kapa Allah faran suke zawra Allah dun gonundi juku ganke juku ngok kumen kenan no koygo ambati yan kenan بسم الله وكياني يغرو غنيا سندك دي شام الله قتلو يبونو ني قساغينو ما وكبرين إتاغن أكتيا أمالك نقويا جبار نقويا أكت الشام سويا أسونيا يا كليبان إسرائيل على دبون تغنديا ندينغرا نون تغنديا يا ساوني إسرائيل ووتني تيكونيا هوني نونا أكوا هوني يري iwa konna sauke kama in baligi akuba buguno amma buguno ini hankamai in iraqiya babil kan anan gonya na kiri awa an bawan iran giran yiri fati li ukrikata allai an ku yusuf wara girendi ni to ken tare na bugu na ndiga misra ni to ken tare alla gorndi hinga mobe in ki misra itanyere de soro hilli kamun na gati sine no gondi in gabo kundo alla tin sagerne fir'auna halaki halle karo ila se hinga bondi wuce halle tanga de sene halle ikataro
on jamana suriga donc yusha ura tagandi ya atamu ko de hilonga kemla yusha fati no kunyu woni waqalati ibrahima gide ira hurello ndino awuni kame aro tampile do sino tummi ara tampile do sino nyeri yanya iyon kolanga musa fati halle bismillah Rasulullah adam are mum pilli ka khabaren khara ansirun kamade aha ayati allah lahidun mutu ala bani israil kebirenga ke qisa hana kharay kamati tunga yahudiyan don nasara al arhil kapanu ke kharay kamma birenyani adam are mu ko hilli garatin do mundenya awatin to mundu hoya habila adu qabila habila kini wulalingintenga kinyankara qabila kini galama jiginga kingina karndenya ayangwa angoro himbe famun ayang koni mo gondi ayi me sarare munyani esagumu hotana konni donc kebirenga kendo kentabala bismillah kebirenga irigandi gilli wo bane yakingani habilay imarigandi gilli bane tunte mundu hongade kingani qabilay ankeda be isori manidi alla mati wo kesu konni de ire qur'ana di aqisagum ngotini o ma awa hawa ara tampille no ya sara o hawa adamada no suni yugo ado yagare aganda mado habe aganda me yagini ay kellare sisa bon ko ma me yagini kemire yagini kamo adama sharia ngi kebeya ko ne ngi ga yagare mutunu granyo ngi ko ne yagare mutunu aga hilli be ko ni ga sare do mi hunum bildi an gunda me yagini o kenya ken sharia aga kinye kuya awa kebirenga qabila ati ikinta habila akhiya garenga bas ahram parehi ini meqal sirikawtu adam ati kenta nyana kini alla shariyenyi ati alla ma kanda kina nyime ya hakarlay alla gara sirandu himbe sarandi dome annan gabana kenya wutu wa manu himbe ma sara dome annan gabana kenya wutu alla makin kanda ay bu golle njobe ke modi amma sura himbe halla wakati nga aga na me sori mo ma kitay ke birenga wana mo yugonya tungen to mo bangene garante ngare mo bangene do kembate wodi gëna taqribu taqribul qur'ana on tinto allay ti soni honu goy ijemu kendi habila kini daba marana ni daba mi be ganta daba nundi jagen sre aro kelli aywa qabila kenni sogana ni adigi tendi jogore be meganta tendi bono endi ara kempata ari nde hunchu be ga wayi me akuma na hunu tirenji bagay na hun kambu ime
iri saundi ken ko tanga ken ndanya alla ga na himbe kalleliga imbe nyo baka kamundi na likembi wal mara wodi kana donc imbe mbugu kamundi na habila kalleliga bismillah qala كبرنا هابلة قابلة أيوة كبرنا أيوة قابلة هابلة من غران كري قال ناس أبونا أو الله ران قليل غنين قلين تقو كبرنا كين هو تناقي كري كيغاني حسيد أقوم كده وهابلة هذا إنما يتقبل الله أنما الله تعالى رغنيني Allah kanna nu nyede kibrenga kinni nema nye kinga ko ni ke qalle ni tunga bismillah wallahi angandan kitum bamba katingeya kudan ninge kari nge ayo habila ko ni manya bambanda ne ngitenga katange ngade nan tingan kalli de qabila ngitan kalli basange habila ngew kanna allai kebe gadi taga honum kamanga anken qabila kallendi ahilandi nge habila nga lamurunu anken qabila ansage tinge kallen junubunga ada nyimme golli burun junubu angara himbe nunya ke kane ando hawa kuta ambara alla ya mariyenga aninge hasida ko kebe nga annanya gilli yimbe dun konunga kengure gilli ken kota atu ndengo golli sir nyangana angura arjanna golli buri nyangana ango bini ada ke konan nga kidga mi ma waju ke maka yanke ma waju ke mogo ma waju nandu togo an kallana maga wa kini igun sariyanyi igun sariyandi anta wajibini himbe gatin tasorno anyo gimpalle annanti anga kamanen gemme ti gemu mo ya himbe ga wakalli a wajibina an kamma annandu kinai parce que qissa nu nyini o to qissa su go konni andanyi ima hoduran koda kibe anga swambana kinda ho duran koda kinda o kallungo bakamedi himbe ga ko Allah faranyu matonda yire awa mazhabu mundi kallen sukuradi shafiyuti himbe go dam batin ta sorno manyon kinya halle kebrenga anga makatandu tlani nay manga na kariya ti aitan nandu toga maga anan kare kinyam pasu ngaginde kahirinya gandai inta sorno manyonki kembringa agama suro an kisiyenga masuro manga nda kariya kembringa tanna kin kari kin wajibinga imam malik rahibe fama de kenti sere koni katin ta sorno manyonki palle anya islam yaw anya kahiri yaw andu mundu anga mandu kitama kempo kallenya ga wan tlandini anna kari do wondai كبران يجوز دفع الصائل ايوه كني الصوره كن كوني مي اوكتي يجب انا نقصو مغوتنا كما كري منا كريا تي اي ما كري اني كنو يتانا بسم الله وذلك عند التي ايوا كيمبي كيان تيمونا نمبراجين دي فتوعت نفسه غاد قابل ينكي سرم مغاندي ادغاني اي اخي هابيل كاريندينغا ارا كاريدي ان ينكي كنيا ورا كاني ارا دباردي اهي غالغاري انيا كسارانتوما عند حبوان دويا anda alla ya mariyen sogi aywa mogontai aga kasara himbe ala ndaga ten nanyeme kibda kiyaw konni sire kallana suda angara sire o sire kari awaso mai awaso habi awaso ni hawa are menyi
adama de mena kay anyo nginga maka ta hotana wallan kane ammi adama de men kibaren dimma ona kariya halle an ka gara kari ke bidenga an walla garni an kasarana de kalle manya hina kini karata hanani nga kalle khamo ibulisa yillada na yilingi nyoriga na yonkulan sago giden kama na giden nyugo wutu na ngena gilingi bane ke yonkulan mo nyonko ak mana hay ara kallen karake mo godi na tu ke mo godi ke gatin ge koninti angana te mo be anyime ara riga na khiri na yonkulan sago giren kama na gide bane ngena mo nyonko asabarin tengu adugunin tengu allai kita keni hure hana nye anta tigo himbe nyane ara bambu yi korondi ucellate bito gabe anta tigo himbe nyana Bismillah kebira allari qaqiqi aw jaga nini munyendi kuda ina aywa qabila warindi mogombe iga suturandini awai akhi habila ahurenga Allah subhanahu wa ta'ala hinna nanyani de aqawu hil kampi na litaga ya ngure kenda ya tampi atawu itenyu go ure keta kawo hilli kampina litaw igaja baninda banin jobi na wakasi maga wa murondini amuro halle adiga munyenga na jaga ma o kummen kutuna di ada keriga na qiri na wara kumme kedi ni halle ko singa ni tanya na warari na damba akampina diga ti Allah ra koyai kan wani himbenya bismillah qala qabila digam badinga ya ngin bonengo harin konto nanya misla al-ghura qoy ki qage ngomme nasuturundi agim purenga adi qawa qabila alla garide gilinim sanu made animisi manedi kallendi hede agara wuce be nya ke gawa qorondi kondi tanate kota kondi sine anim skinye yelingem pakarenda ke warenge makata ke ngalli yen Allah latif Allah ni mo mo ndu nganye de ki hay ke sisa mu nyango tenkama sire junu bunda qoray ko buren sulla silina yayi ngake su ko mande Allah hayga hinne kelli ke go bakay mo be ay gara kenya ga kuye azawra Allah hinne aw kutanan kamma dunadi aw tungundanan kamma aw islamin kamma aw kahirin kamma likinga an korondi anta mo tay na mo ko ya wala hena mo be ari kutayesu ari kahira osu ari langire ma osu ari jene yesu Allah ni hinana hore munyenda horentoni agra yonko lankara koy munyenga o jinto ni mo be ngana jo akama ahaba dadangani ati an akhi wo minna ati yalli anda akhi ngiay ati ay ma kare hanga aw ko mun ngi alla gangu munyendi de anda kari mani gine ngara kari hore ngo minna ke sagu mun digli kinyani alla la haram munyen kama ana hore mini hore nga buba ne asaka munyen kama
adam da diga hiji tan nagate sini itanga tan nagate ninga timiani Allah ta dan nampi julliga ke golle ga nyana kenna yi adam diga makka ke ganya adam ra krosi itu nyugonu nya sasenga horu daga men yille honu marato munyen no kunyugonu kaba kobe mo gilladi adamati ho kurma nyugo senti munyendi de mbale munyen may kundu munyen su kaynyeni yite o yite anganda kinya wure sirahu nga wure are mengo yigene sa sentai itensu munyen no kusu kaynyeni ho kantenta de agari ara turndi ata an ga yiwo minna ata hindinge ma koy ata nda kariya an nyagantai ampina kinga nyabane abutu ahwara kata adigante ari waqi garke ihunu kurgara jibiti ara diga aden iblis araino atike brenga anda wari yimbe ngara qabila abatu holliga ada yimbe ya batunu mine kin anyi mine yimbe kompensigindi anda pallanko ana to kem batunu ara yimbe kompensigindi aholo ana yimbe batu Allah tanai aholo anjene aholo langire magu aholo am pasidagu aholo na serenkari duna masiba asuna ku karagiya su langire magu hasidagu serkalle Allah tanabatiye jene asuna ku aga diga doru aro lemmi aro yagari ga lemme wo lemme kita igol lemme ho ya bunun dembane manuhu to fanan gara wakati kebe isu toko kendi ahalle mato mahalle to shisa ya sogurun nan to maduna agri sire suga bu hogo munyendi dunadi to shisa yari bismillah dike sabu dangani ogo tunganda aywa awajibini isala mun kamma watihin janinga yemmibe aga karindi nyonkiya nani nyonki agara kari ma agma bonon dindiga munyendi kafirago islama palle jeneye musna palle kille kutuye kundi menuhe an kanda serekari ama serekari فكأنما أن نجقوم كن سركلنا أكرين دي سرون سوسو كهمندنا أوتي يمين بيغا عندن ينكي باني نغارين دي نالوادو كالينا أن نجقوم كن كماننا على سرون نغارين دي سوسو يقول كيان كوني بني إسرائيل وكيان كوني الله فارني متنو قدا كن يهوديان تويندي an kunda annabi mun kari ara Allah wal nun kari kebe da kewa ko ina ka sundu mun kantin an ga da sare bane kari a wangala be su kari in an kuna mun me kari ibla ke hikma khore nyaw kedi in to ko khore nyaw kedi ibra an ra sabunya na lo serundo kalle na kenya wurna andi brandi kebe nga aku serbani anda kisindi kallenga aku mangara besu kisindi anya sabu ya na serbani kari aku mangara besu kari yo serbani nga kalle Allah ganati na liga darwara ara kode fa jazaohu jahannam tam sunu jahannam bay khalidan aw duminadi abadan bada soron biliga soron sikiga besuga
ibranga serena herenya anna ya surum brandi sabuya arna kinyoda maganya surum kari sabuya arna gusindike ayam begara banga nalla nda seribane pia kari ta wangara be sukari magan ne kuka sabu sirenga imbe go nyana surum bira sabu ngade tanga ndanga seribane da na kisinde kallenga a ko bangara be so brandi ibranga khairin gaben pai bonen pai ayini semian ga ayini ya kata ayah abadogu harun liban saylangunga ti dalli bangantunga kempalle jaman pogabenga gille ikunga awa ayanu li halliya inya darangara yemu ya munyendi de harin gabelliya an minyimen gabelliya ngakesu halle idarangara de an minyimun kalle kifarun kalle Allah bara Allah sallam atimman sanna sunnatan sayyi'ah فعليه وزرها ووزر من عمل بها الى يوم القيامه سربي غندا غولي بريك جوبا كبرنا انغولي بريك جنوبون كما سرو سري هانا غندا انغولي بريك مينيا اجنوبون كما كبرنا واتو نتي قابل سي سو غندا سري كاري يا داي صابورا اسو جوبون جوا كما اسو صدق الله العظيم نخيرك منه arna sabu se lakutoda allah ta sabu bure wurndo kitin kamma no ya allah ko musri no ya faran kana suri no ya sahwa allah kharlen suri amin no ya meda waga suri faran promo bismillahir rahmanir rahim